Kaũnti yaitũ ya Kitui, Ngai nũmĩathimĩte na ũthwii mwingĩ wa mavia ma lato, nthĩ nou ya ũĩmi na mũno mbee andũ me ũĩ, wendo na kĩthito. Kĩla ithyĩ andũ ma Kitui tũkwenda nĩ ndongoi yĩ na kĩkĩo kya Ngai, ndongoi yĩ na kĩsomo, ndongoi yĩ na ũtw'ĩka, ndongoi yĩ na woni na ndongoi yĩ na ũĩ na ũkũmbaũ wa kũkita mowau, ũkya na ũtumanu. Kuma Athi, Kitui South, kũthi Ũsũenĩ, Mwingi North, kuma Endau Malalanĩ, Kitui East, kũthi Thaana Nzaũ, Mwingi West. Ithyĩ andũ ma Kitui County twenda Senator Enock Wambua, ndongoi ya Ũkamba yĩ na ũkũmbaũ wa kũkitĩa mbaĩ ya Mũkamba na yĩ na ũtonyi wa kũtetea ĩ mbaĩ mbungenĩ. Andũ maitũ, ĩvinda ya Mũkamba kũnengwa ndaĩa mbũthũ nĩthelete. And that's why I want to address my friend and my brother here, Moses Kuria, Mheshimiwa. For you to stand here and pretend that you can lecture my community on leadership, shame on you. Kwa sababu sisi kama Wakamba tunajua kiongozi wetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kabisa. Hakuna maneno mengine. Nenda kũtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwondũ wa kũnenga thayũ. Nĩmũtũngĩe mũvea nĩ kwondũ wa kũnenga ũima wa mwĩĩ. Nĩtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kũnenga family. Nĩtavie andũ makwa, family yakwa, kĩveti kyakwa na mwana witũ, kana kwĩyumya kwoo na kũnengane kũthũkũma andũ ma kaũntĩ ya Kitui nĩ ũathimo kwoo, na Ngai wa tei nũkũendeea na mone ũseo methonĩ make na kũmatongoesya nzĩanĩ syoo ila maendee na kũũngama nakwa na kũmboea nĩ kwondũ wa kũtongoesya kaũntĩ ya Kitui. Nĩsyoke nose mwanya ũũ nĩtũngĩe andũ ma kaũntĩ ya Kitui mũvea mũnene mũno, nũndũ mwaka wa 2017 andũ ma kaũntĩ ya Kitui nĩmangũnĩie kura na mangũnĩa kura nesa. Tũũngamĩte andũ aingĩ ma kaũntĩ ya Kitui, na monthe maĩ qualified kũtw'ĩka senator wa kaũntĩ ya Kitui. Lakini kwa mumo wa Ngai na kwa andũ ma Kitui kũmbenda, manenga kura, ũndũ mataakũnĩa kura mũndũ ũngĩ kuma ĩla kaũntĩ ya Kitui andũ mambĩĩe kũkũna kura, nũndũ kuma vandũ veetwa Athi, Kitui South, kũthi nginya Ũsũenĩ, Mwingi North, kuma Endau Malalanĩ, Kitui East, kũthi nginya Thaana Nzaũ, Mwingi West. Nyie ituo syonthe sya kura sya kaũntĩ ya Kitui nĩsyangũnĩie kura nesa, na nakwata kura mbee wa 250,000. Na mũndũ wa kelĩ ũla wambatĩĩte akwata kura 30,000. Ti kwa kwĩtha nĩ kĩndũ neekie andũ ma Kitui mangũnĩe kura ũu, ti kwa kwĩtha nĩ syĩndũ nĩsyo mbingĩ ta malĩ ya kũtuma andũ mangũnĩa kura, ĩndĩ nĩ mumo wa Ngai na nĩ wendo wa andũ ma Kitui. Kwa kĩtumi kĩu, nenda kwosa mwanya ũũ kũtũngĩa andũ ma Kitui mwanya mũnene mũno na kũmakathĩĩa nũndũ wa kwĩka nesa ĩvinda yĩu, na ngũmakũlya tũendee na kũkwatana nĩ kwondũ wa kwĩka nesa kaũntĩnĩ yitũ ya Kitui. Ala methĩĩtwe maitembea nakwa kyalonĩ kĩno kya ũtongoi wa kaũntĩ ya Kitui, na mũvea wa mwanya mũno kwa anyanyae makwa wĩthi kwa timu yakwa ya strategy, ĩla yũngamĩte nakwa kuma ĩla nambĩĩie kwĩtya kĩvĩla kya senator wa kaũntĩ ya Kitui 2016 kũvika ona syũo, no maũngamĩte nakwa, no maendee na kũndetheesya kwĩkala nzĩ nakwa, kũseũvya mĩvango mĩseo ĩũlũ wa kaũntĩ yitũ ya Kitui, na kũndetheesya ũtongoinĩ kũkua mũkuo wa ũtongoi vamwe nakwa. Kwa timu ĩsu na family syoo nĩmatũngĩe mũvea mũno, na nĩmee kana Ngai nĩwe ũkameva, nũndũ atumĩa asu na iveti isu syũngamĩte nakwa, mathũkũmaa nakwa kwa kwĩyumya. Vai kĩndũ nĩmaĩvaa, matũmĩaa mbesa syoo, matũmĩaa ideas syoo, matũmĩa masaa moo kwĩkala nzĩ nakwa na kũthũkũma nakwa nĩ kwondũ wa faida ya andũ ma kaunti ya Kitui. Nasya timu ĩsu ĩtongoesw'e nĩ chairman witũ, Wilson Mwati, na timu ĩsu ĩngĩ yonthe, Elijah Muli, Peter Mbai, James Mwendwa, naye pia nowe manager witũ wa ovisi witũ wa kaunti ya Kitui, Mike Wambua, nake nĩwe mũnini wa manager ũsu, nĩwete kina Oscar Munyao, Francis Kimanzi, Sam Kitheka, Juliet Mbelia, Francisca, Margaret, mũtumĩa wa Margaret Mumbo, nũndũ wa kũũngama naitũ na kũendeea kũthũkũma naitũ wĩanĩ ũno wa kũtongoesya andũ ma kaunti ya Kitui, kwa timu ĩsu nasye nĩ mũvea mũno. Nasye ũtongoi ũno witũ, nyie nĩnyuvĩtwe ĩvinda ĩla kwĩthĩĩtwe kwĩna serikali sya mũtiũko. Na serikali sya mũtiũko ila syaetiwe kũno kwitũ iyaetwe nĩ kwondũ wa faida ya atongoi ala manyuvĩtwe ivĩlanĩ sietetwe nĩ serikali ya mũtiũko. Hapana. Serikali ya mũtiũko yaetiwe kwa katiba nĩ kenda kũtwaa maendeeo na faida vakuvĩ na andũ maitũ. Wĩthe kĩla kona, kĩla village, andũ maitũ makwĩwa mavikĩĩtwe nĩ ũtongoi na syĩndũ nzeo sikeka kũla kwoo. Devolution, kana serikali ya mũtiũko, kwakwa nyie nĩmeeleawa yaĩlĩte kũtuma andũ maitũ methĩwa na kĩw'ũ kya kũtũmĩa mũsyĩ kwoo na syĩndũ syoo na kya kũng'ithya mĩmea yoo. Andũ maitũ, nũndũ wa serikali sya mũtiũko, maĩle kwĩthĩa maikwata ndawa masivitalĩnĩ kĩla vandũ, kĩla village, kũla kwĩ dispensary kana healthcare, kana level 2, level 3, level 4 hospitals, andũ maitũ maĩle kwĩthĩa maikwata ndawa nĩ kwondũ wa serikali sya mũtiũko. Kya katatũ, andũ maitũ maĩle kwĩtha syana sitũ ila nini syĩkwata mũsingi mũseo wa kĩsomo nũndũ wa serikali sya mũtiũko kwĩsĩla ECD classrooms. Serikali sya mũtiũko pia syaĩle kũete valavala nzeo, sya kwĩthĩa andũ maitũ makwata valavala nzeo, mĩithi mĩũndanĩ, mĩithi masokonĩ, ũketha kũina mathĩna. Nasye kana serikali sya mũtiũko syaĩlĩte kũtuma andũ maitũ makwata mawĩa maingĩ na viasala mbingĩ, nũndũ mbesa nĩsyumĩte kũya ĩũlũ, syatheea kũno nthĩ. Nambĩa ũneena mũkwasya ũũ, seneta ĩ, nĩwambĩie kũteta. Nyie ndikũteta nĩ woo. Nũndũ nenda kũweta nesa ndovitha. Nasye kana mbesa sya kaunti ya Kitui itũmĩkĩte naĩ nĩ gavana wa kaunti ya Kitui. Na nyie mwĩa andũ ma mbungenĩ ya Senate, nĩthi ngatume ndũũ na gavana, ndikwenda ndũũ na gavana hata kidogo. Kĩla ngũmantha nĩmantha ũthũkũmi mũseo wa andũ makwa, nũndũ mbesa nĩnetete. Noka vaa Mbondonĩ, kũtũya mwako wa Mbondonĩ, nyie ndyĩsĩ mũvangĩte ata andũ maitũ. Ngai atũvikya matukũ 9 mwei wa 8, ndyĩsĩ mũvangĩte kwĩka ata. Ala tũkavika kũ nĩ Ngai, namũkũlya kwa ndaĩa syonthe, nyie Seneta Enoch Kĩĩo wa Wambua, namũkũlya vaa Mbondonĩ, vekoneke mũndũ o na ũmwe, o na kana ka kĩumo, kũkũnĩa Charity Kaluki wa Hello, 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 hello. Nĩmwambĩw'a? Nĩmwambĩw'a? Nasya ata? Nasya atĩĩ, vekoneke mũndũ o na wĩva vana Mbondonĩ, o na kana ka kĩumo, kakũnĩa Charity Kaluki wa Ngilu kura atw'ĩke gavana wa kaunti ya Kitui. Wĩa wa seneta kwa katiba ũla ũnenganĩtwe mũno mũno nĩ mawĩa atatũ. Wa mbee nĩ kũseũvya mĩao ya syĩndũ syonthe ila sikũkonia maũndũ ma kaunti syonthe sya Kenya. Mr. Speaker, I want to go on record and say that the only reason that I am here is because the great people of Kitui County gave me the mandate to represent them and their interests in this Senate. Na wĩanĩ ũsu wa kũseũvya mĩao, nyenda kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũnengete ũkũmbaũ na akili nzeo ya kũthũkũma nesa mbungenĩ ya Senate, na kũseũvya mwĩao. Nyie mwene nĩnĩseũvĩtye mwĩao na ngaũtwaa mbungenĩ ya Senate na wavĩta wa kũtw'ĩkĩthya ndengũ cash crop. Therefore, call upon the mover to reply. Senator Wambua. Mr. Speaker, I beg to reply. Mr. Speaker, I want to allay the fears of some of my colleagues, especially on the matter of regulation as proposed in this bill. First of all, to clarify that when it comes to the registration of ndengu farmers, there is no licensing that is required. The only thing that this bill proposes to do, and which I believe is a very noble thing, Mr. Speaker, is to ensure that we have a semblance of order in the industry. So that, as I said yesterday when I was moving this bill, we have records of how many farmers in any county are growing ndengu, where exactly in that county are they growing ndengu, and what variety of ndengu is being grown by which farmers in that county. Mr. Speaker, that is very important information because then it helps the county executive member in charge of agriculture in that county to map out the locations of the farmers and deploy the services of extension officers to those farmers with ease. That is the whole essence of the registration of farmers on the ground. Na yu twetelete mbunge ya National Assembly metĩkĩlana na mwĩao witũ wa kũtw'ĩkĩthya ndengũ cash crop, akũlĩma maitũ ma ndengũ, ma Kitui, ma Masakũ, ma Makueni na ma Kenya yonthe, kũla kũvandawa ndengũ, matonye kũkwata faida. Kya kelĩ, o yu tũendee na kũneena, nĩ mwĩao ndwaĩte mbungenĩ ya Senate wa kũseũvya kaũntĩ ya kelĩ ya Kitui yĩtawa Mwingĩ. Na nĩkũlye andũ maitũ kwa ndaĩa syonthe ma kaũntĩ ya Kitui, tũendee na ũneenany'a ĩũlũ wa kaũntĩ ĩno yaitũ ya kelĩ ya Kitui, kaũntĩ ya Mwingĩ, to make sure kana nĩtwakwatana moko na twatavya Kenya yonthe kana ithyĩ nĩtũkwenda kaũntĩ ya kelĩ ya Kitui yĩtawa Mwingĩ. Nũndũ twakwata kaũntĩ ya Mwingĩ, faida nĩ kwitũ, nĩ kwa syana sitũ, na nĩ kwa nzyawa syonthe ila ikoka kũno, kũtũa kũno kwitũ. Then, syĩndũ ingĩ sya ala makwĩthwa kaũntĩ ya Mwingĩ naaũ, na ala makwĩthwa nza wa kaũntĩ ya Mwingĩ makwĩthwa Kitui naaũ, isu nĩ syĩndũ tũkaneenany'a na twĩ make sure kana andũ ala makwĩwa me avinyĩĩe, ona itũ tũkwona me avinyĩĩe kũthi kaũntĩnĩ ya Mwingĩ, maikale Kitui, na ala makwĩthwa Mwingĩ, makwĩthwa Mwingĩ. Ĩndĩ kwa oyu, kĩla kya vata mũno, tũikaasye lengo yitũ, lengo yitũ nĩ kũkwata kaũntĩ ya kelĩ kũno kwitũ Kitui, yĩtawa Mwingĩ, Ũkambanĩ, twĩthĩwe na kaũntĩ inya. Kya kelĩ, nasye wĩa ũla ũngĩ wa Senate, twĩthĩawa tũithũkũma ta kũseũvya mĩao wa Senate nĩ kũete mbesa kwa kaũntĩ sitũ. Nyie ta senator wa kaũntĩ ya Kitui nĩtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ ĩla naendie mbungenĩ ya Senate, neethĩie kaũntĩ ya Kitui tũnengawe ĩtawa equitable share, tũnengawe bilioni 7 na milioni 700 ĩũlũ, 7.7 billion Kenya shillings. Ngai andethya, Naneenanie na senators ala angĩ, speaker, na atongoi angĩ ma Kenya, na kaunti ya Kitui twaendeea na kwongelelwa mbesa. Kũvika siwo, kaunti ya Kitui tũnengetwe mbesa 11.8 billion Kenya shillings. Yaani kuma 7.7 to 11.8 billion. Isu nĩ mbesa mbingĩ mũno. Nasye wĩa ũngĩ wa senator nĩ kũatĩĩa mbesa isu syamina kũka, a make sure kana mbesa isu nĩsyavikĩa kĩla mwene nzĩ wa kona yonthe ya kaunti yake. Nyie ta senator wa kaunti ya Kitui, nĩthĩĩtwe mũsitalĩ wa mbee kũ challenge Governor Charity Kaluki Wangilu ĩũlũ wa ũthũkũmi wake wa kaunti ya Kitui na kũ make sure kana andũ nĩmavikĩwa nĩ mbesa. Nũndũ naete mbesa vaa syĩthĩwa syakwa, ti sya governor, ti sya MP, mbesa isu nĩ sya mwene nzĩ wa kaunti ya Kitui, kona syonthe sya Kitui. Hapa kwetu Kitui tuko na shida, shida kubwa, shida kubwa. Na ile shida tuko nayo ni ya kiongozi ambaye alikuja akatapeli watu wa kaunti ya Kitui, tukampatia kura zetu, nikamletea yeye pesa kutoka Senate, pesa chungu mzima. Yeye amekuwa ni mlaghai, yeye amekuwa ni mtu wa kujipenda yeye mwenyewe. Mimi nimesema leo, nitasema kweli. Bwana OCPD, nataka kusema in your presence and in presence of these people, hawa watu wa Mwingi na watu wa Kitui na watu wote wa Kamba, tafadhali, mama anaitwa Kaluki Charity Ngilu, she is not good for our people. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Nĩenda kwasya kana andũ ma kaunti ya Kitui mena woo mwingĩ mũno nũndũ wa ũthũkũmi mũthũku wa Governor Charity Kaluki Wangilu, na especially maũndũ ma ũiiti. Sivitalĩ sitũ sya level 4, wĩsisya sivitalĩ wa Ikutha na sivitalĩ wa Sikuru, ila nyie nĩtembeleete, wĩthi ũkethĩe sivitalĩ isu nĩsyalekeleelilwe, ona ũthũkũmi wasyo wĩ ĩtheo wa ũthũkũmi ũla waĩlĩte wa dispensary. Kya kelĩ, nyie ngavana nĩnĩmũetete mbesa mbingĩ mũno kuma Senate. Na twamũetee mbesa, vandũ va kũthũkũmĩthya mbesa, especially sya masivitalĩ, mbesa silika maũndũnĩ angĩ matakwelea, matakũtethya mwene nzĩ. Wathi sivitalĩ syonthe, vakuvĩ syonthe sya kaunti ya Kitui, syĩ ndawa. Wasisya athũkũmi ma masivitalĩ, matakĩtalĩ, maikũĩvwa. Wasisya casuals ila syandĩkiwe, syĩna myei mbingĩ mũno itaĩvwa. Na yu wĩseng'a we ngavana no expect ya andũ maamũke mathi wĩanĩ ata? Na mathi wĩanĩ, maĩlĩte kũtwaa syana syoo sukulu na kyaũ? Maĩlĩte kũũa lĩu na kyaũ? Maĩlĩte kwĩka maũndũ moo na kyaũ? Nyie nĩkũlye ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Wangilu, ĩvinda yake ya ũtongoi, especially kaunti ya Kitui, nĩthelete, na aĩlĩte, nũndũ ĩvinda nĩyendie, na labda yu ona atw'ĩka nũkũ resign, wĩthĩwa na vaina effect. We eyũmbanie matukũ 9 mwei wa 8, ona ndakatĩta akwananga saa syake kwĩtya kĩvĩla kya gavana wa kaunti ya Kitui, nũndũ teka kĩvĩla kya gavana wa kaunti ya Kitui, vai kĩvĩla ona kĩmwe tũketĩkĩla anyuvwe ta mũtongoi wa kaunti ya Kitui. Nũtũfeilĩte, nũfeilĩte andũ maitũ, nĩwanangĩte resources sitũ, and as we have had enough of our leadership. Nĩ mũvea. Nasye nyie beyond mawĩa asu nĩnengetwe nĩ katiba, nyie nĩnĩyumĩtye kũthũkũma andũ makwa ma kaunti ya Kitui. Nĩnĩkĩte maũndũ mate ma ovisi wakwa nũndũ wa kwenda andũ ma Kitui na kwenda maendeeo. Nĩneetĩte kĩndũ twĩtaa goat auction, kana kũthoosya mbũi kwa mũnanda. Syĩndũ isu twasyĩw'aa ona Moi ĩla waĩ mũsumbĩ, syeekawa na kũu Kimalel, nĩkw'o meekaa goat auction. Yu nĩnasietie vano kaunti ya Kitui, ona ĩtawa Nguni, na tweekĩa Nguni katika map ya Kenya, ũndũ ũla Kimalel Moi wamĩkĩie kwa map ya Kenya kũthoosya mbũi. Kazi yetu ni kuuza mbuzi, na tulikuwa na changamoto. Tunalisha mbuzi, lakini wakati wa kuuza, tunapatana na wale brokers, wanatununulia kwa ile bei ambayo haifai. Tuliendelea na Mungu alituonekania mpaka mwaka wa 2017, ndio Senator Enoch Wambua Kĩo Ndiye alikuja huku kwetu na akatuambia kwanza atatununulia mbuzi. Nĩtũtũngĩa Seneta Kĩĩo mũvea mũnene nũndũ wa wĩa ũla ũnathũkũmie wodi ya Nguni, na ithyĩ ta andũ ma Nguni nĩtũũmũtũngĩa mũvea mũno, na nĩtũũmũkũlya ethĩe tayari kũkũlya kĩvĩla kĩu kya ũseneta nũndũ tũnoonie kĩna matunda maseo, na nĩtũũmũkwata kw'oko nyie ta Kalanga Farmers Cooperative na nguruvu yakwa, na Mbũvũ yonthe, na Nguni ward yonthe. Mwaka wa 2022 nĩtũmũtũngĩte kĩvĩlanĩ, neyũmbany'e, na Ngai namũathime. Twĩthĩĩtwe na ũthoosya wa mbũi mwaka wa 2017, mwaka wa 2018, na mwaka wa 2019. Lakini ũndũ wa corona, 2020 na 2021, tweethĩa tũte na mwanya wa kũorganize goat auction ĩngĩ. Ĩnenda kũhakikishia andũ maitũ ma ward ya Nũũ, ward ya Ngomeni, ward ya Nguni, na ward syonthe ila iparticipate katika goat auction ya Kyuso yĩvu nthĩnĩ, nĩtũkwongela yu ward ingĩ itatũ kana inya wĩthe twĩka goat auction at least kwa ward ta nyanya kana kenda, vatonyeka wards 10. Na tũkwenda na kwongela wards ingĩ o twendete na mbee. Goat auction ĩĩ twamĩambĩĩa mwaka wa mbee 2017. Patron wayo nĩ speaker wa Senate. Na Speaker Ken Lusaka atw'ĩka speaker wa Senate, atanamba kũi kũthũkũma vandũ vangĩ ona va nza wa Ilovi, ookie kwitũ December mwaka wa 2017 kũtwĩkĩa goat auction ya mbee Nguni. Na twathoosya, twambie na kũthoosya mbũi 300. Kĩla mbũi twĩthoosya silingi 7,000. Twatiĩa aĩmi ma mbũi silingi milioni 2,100,000 ĩũlũ wayo. Mwaka wa kelĩ 2018, speaker bado ooka kwa goat auction ta chief guest na ta patron. Twathoosya mbũi 1,000, twakwata milioni 7 sya aĩmi ma mbũi ma ward isu syĩ inya, Kyuso, Nũũ, Ngomeni na Nguni. Mwaka wa 2019 twathoosya mbũi ingĩ 1,000, pia twakwata milioni 7 kwa aĩmi maitũ, na twatia mbesa isu. Nĩtavya andũ maitũ kana mwaka ũũ tũendete, Ngai atũtethya, nĩsĩ nũkũtũtethya. Nĩtũũsyokeea goat auction, tũthoosye mbũi mbingaingĩ, na tũkwongela thooa wa mbũi nĩ kenda andũ maitũ makwate faida. The first ever Kitui Half Marathon twamĩkie mwaka wa 2019. Nao marathon ĩsu twamĩsembee Mũtomo, kĩlomita 21, na twaete syana sitũ kuma kona syonthe sya Kitui, na Kalenjin kuma nza, na andũ ma region ya Ũkambanĩ, Masakũ, Makueni, na mooka ma participate katika marathon yaĩ nene mũno. Andũ maitũ masemba, maracindanĩa mbesa, mũsindi wa mbee akwata, ũla ũkaa namba ĩmwe akwata silingi 100,000. Nginya syana sya sukulu syakwata mbesa, na tũendee na kũnurture ĩ talent. Kwa oyu, after 2019, tũyeeka marathon 2020 na 2021 nũndũ wa corona. On 2017, tulikuanga na games Mutomo, yenye ilikuwa imetayarishwa na Bwana Enoch Kiio Wambua. Akaenda akacheza, akashinda. Baada ya kushinda, hapo ndio alionekana na Enoch Kiio Wambua, na akaanza sasa kumsaidia. Kufikia sasa, anaendelea vizuri. Our Senator Enoch Kiio Wambua has been a force. He has been following up, and even up to now as we talk, he's following up to support this girl. Thank you very much, our senator. How we pray others can copy what you are doing and support your desire to assist the youth. We appreciate you, we thank you for that, and pray for you so that you continue assisting our youth. Ovu mathaũnĩ, nĩtwambĩĩte tayari tournaments sya Senator Kiio tournaments. Na twĩsie katika phases. Oyu twamba kwĩka county ya Kitui twose kĩla constituency, twose ward yĩmwe, mathaũke tournament. So twĩthĩwa na tournaments katika wards nyanya, ward ĩmwe kwa kĩla constituency. Asu mamina kũthaũka, tũkeethĩwa na Champions League ya isu ward syĩ nyanya mathaũke, tũkwate champion ũmwe wa isu syĩ nyanya. Tũsyoke twĩke ingĩ ta 10, na isu ingĩ syonthe tũsyĩke vandũ vamwe twĩke. So, twamina kwĩka ii mindo syĩ 40, wards syĩ 40, tũkeethĩwa na Champions League, na mwisho kabisa, tũkekwĩtha na Super League ya Champions. Na twavika Super League, vau nĩvo tũkanyuva team ĩmwe ya kaunti ya Kitui. Twĩthe nĩtwosa athaũki, number 5, number 6, number 7, number 11, twose athaũki the best kuma kwa kaunti. Atũseũvye timu ĩmwe ya kaunti ya Kitui, ĩla ĩkathaũka, tũmĩkie katika National League, ĩla ĩkathaũka na teams kuma kũndũ kũla kũngĩ Kenya ĩno yaitũ. Kwoou kĩndũ kĩendee, na nĩendee na kũvoya Ngai kũtũtethya to make sure kana mĩendo ĩsu yaitũ nĩ ya succeed. Andũ ma Apollo Foundation namo nĩmandetheesye kũseũvya sand dams ilĩ. Ĩmwe yĩ vano Kyondonĩ, na ĩngĩ yĩ ũsĩnĩ wĩtawa Ĩthekethe. Makaseũvya mũng'eeto mũseo na makekĩa pump, andũ maitũ makwata kĩw'ũ, na andũ maendeea na kũtetheka nĩ kĩu. Lakini ĩla tweetie Kĩĩo, nĩwookie ona thĩna ũsu, na awona, atwĩtĩka, na ũtũmanzĩa andũ ala manookie mambĩĩa project ya kwakĩwa mũng'eto vaa. Ũvoo wa kĩw'ũ, nyie nĩnendee na kũneenany'a mũno na mashirika maingĩ mũno ma kĩw'ũ. Kwa oyu, nendee na kũneenany'a na andũ ma National Irrigation Authority. Mũradi witũ wa Wĩkĩthũki Irrigation Scheme waĩ ũnambie kũthi na nzĩ, mbesa ikooa. Namba kũthi mũthenya ũmwe nĩneethĩa mendaa o silingi 15,000 maũwe ka part katikĩte ka machine, nĩ kenda mambĩĩe kũkũna kĩw'ũ, na namaũwĩa. Lakini kwa bahati, nĩnaneena na National Irrigation Authority, na twakwatana nĩmakĩkĩa mbesa, o yu tũneena, Wĩkĩthũki Irrigation Scheme, eka 500 syĩ na mbemba nzeo mũno, na siendee na kũvandwa. Na tũendee na kũneenany'a na serikali mekĩe bilioni 2 Wĩkĩthũki Irrigation Scheme, nĩ kenda kũfeed andũ maitũ ma Kitui na kũĩthya Kenya yonthe. Vau kĩw'ũnĩ bado, nĩendee na kwĩka mĩvango na mashirika. Kenya Pipeline Company Foundation nĩmanatũnengie mbesa, twaaka silanga waĩ waindĩkie vyũ vandũ vetawa Kololo, Mĩw'ongonĩ. Silanga ũsu yu nũminĩte kwakwa na waĩlĩte kũvingũwa anytime, andũ maitũ matetheke. Twĩ silanganĩ wa Kololo. Twĩ na ũndũ tũtonya kũweta ĩũlũ wa seneta waitũ. Ithyĩ nũnatwĩnzĩie silanga wa Kololo. Ta ene nthĩ twendaa kũnengane mĩvea yaitũ kwa seneta wa Kitui County, Bwana Enock Kĩĩo Wambua, nĩ kana ose mĩvea yaitũ nũndũ wa vata ũno ũtwonekeie na atwĩka. Twĩ na mũvea mũnene mũno, na tũkwasya Ngai naende na kũmwĩka nesa na amũvingũĩe mwanya, na ithyĩ tũũngamĩte na seneta kwambĩĩa yu kũthi ũvika ĩla mĩthenya Ngai ũkũtũnenga kwĩkala thayũ. Nĩ mũvea mũno. Ithyĩ twĩ tayarĩ, nũndũ ĩvinda nĩthelie. Tũneeneaa maendeeo, na ĩvinda ya maendeeo yathela, ĩtũneeneaa siasa. Kwoou twĩweta atĩĩ, nũndũ yo ĩvinda nĩthelie, seneta ĩtũũmũtũnga. Nĩ katika mũstari wa mbee kũseũvya kĩsomo kitũ kya syana sitũ kwĩsĩla nzĩa ya kwaka masukulu. Sukulu ũla mũnene twenda kwaka yu oyu wĩtawa Kemwa Primary School wĩ Voo. Kemwa Primary School, naendie neethĩa nĩ sukulu syana sitũ isomeaa ungu wa mĩtĩ na infrastructure nzũku, na tweeyumya nyie na anyanyae makwa na twamantha mbesa. Twenda kwaka sukulu ũsu w'onthe, ilasi syonthe, twakĩe syana na maovisi ma alimũ. Oyu nĩtwakĩte classrooms itatũ na maovisi monthe ma alimũ nginya ikaitwa, yu twendee na kwĩka finishing. I met all the learners outside learning under trees. We try to our level best to meet the people who are concerned, but nobody helps us. We met all the challenges and we were learning under trees. The staff room was outside there under a tree where Senator Enoch Wambua met us, and he said that he's going to change the situation of the school with immediate effect. He said that he's going to construct four classes, and the classes are the ones that you can see as we face them now today. The learners are inside there. Sincerely, our senator has done a great job to us. And any post that he needs, the members of this community are ready to support him. Next phase nĩ kwa kilasi ingĩ inya, sukulu isu ĩthĩe nĩtwaminana naw'o. So nĩngwenda kũkũlya anyanyae makwa na kũmatũngĩa mũvea ala maũngamĩte nakwa nĩ kwondũ wa kũseũvya sukulu wa Kemwa, tũendee na kũkwatana. Enoch aisye, twĩ nake kwa ũndũnĩ w'onthe ũla tũkamũtavya atũtetheesye. Na ningĩ nĩtũ tũkwasya nĩ mũvea kwake o na kwa Ngai nũndũ wa kwona kyu na kyu oonie kuma mwambĩlĩlyonĩ. Nĩ mũvea mũno, Ngai avika ũmwathima na etwĩka nesa. Teka Kemwa, nĩnakĩte classrooms nyie mwene na mbesa syakwa. Tũkaa classrooms vandũ vetawa Kanziko Township Primary School, ngaka classroom vandũ vetawa Kakungula Primary School, yenda kwakwa, ngaka classroom vandũ vakwĩtwa Ngũũnĩ Primary School, na yu nĩendee na kwaka classroom Masyũngwa Secondary School. Na projects ingĩ mbingĩ sya sukulu tũendee na kwĩka kwaka ilasi nĩ kwondũ wa syana sitũ kũtetheka. Ũvoo wa agriculture. Ithyĩ kũno kwitũ ta andũ ma kaunti ya Kitui, mũthanga witũ nĩ mũseo. Kĩla tũkwenda no kĩw'ũ, nĩ kenda andũ maitũ mone mavanda indo, lĩu mwĩanu wa kũĩthya andũ maitũ na kũĩthya na Kenya ĩno yitũ. Mbungenĩ ya Senate nĩtwaie mũswada, nĩnaweta mũswada wa ndengũ ĩtw'ĩkĩthw'e cash crop, na tayari ũsu nĩtwavĩtũkĩthisye, tweteletwe National Assembly mekĩe, mavĩtĩthye mũswada ũsu, andũ maitũ kũu yu ndengũ, ĩthe twavanda ndengũ, nĩtũkwata support ya government, government ĩtũtetheesye na syĩndũ itatũ. Kĩndũ kya mbee, ĩtũtetheesye na kũtũnenga variety nzeo ya ndengũ kũvanda. Kĩndũ kya kelĩ, matũtetheesye na kũtũnenga inputs, ketha nĩ fertilizer na syĩndũ syonthe ila ikwendekana nĩ kwondũ wa kũvanda ndengũ. Na kya katatũ, kũmanthĩa andũ maitũ market, nĩ kana ndengũ yitũ yamina kũkethwa, ũkethĩa nĩ kũtwaa kũndũ, andũ nĩmakwata mbesa. Nĩ mũvea. So, kũu kwitũ, kaunti ya Kitui, mũthanga witũ nĩ mũseo. Thĩna witũ no kĩw'ũ, twakwata kĩw'ũ kĩanu kũu Kitui. In fact, nyie nĩkĩĩaa kana twĩ na kĩw'ũ kĩanu kũno Kitui, ithyĩ andũ ma Kitui, vandũ va kũetewe mwolyo na andũ ma kuma Rift Valley, wĩtha nithyĩ tũtwaĩe andũ asu lĩu. Nũndũ twĩ na nzĩ nene nzeo, mũthanga mũseo. Nasya maiũ aa tũnamavandie ta mwei ũmwe na nyusu mĩĩlĩ mĩthelu, na yu nĩ maiũ mokĩlile nesa kabisa. Nũndũ kũu nĩ kũvyũ, so kwakwatĩkana kĩw'ũ, lĩu nĩwũkĩlaa na mĩtũkĩ. Maũndũnĩ ala tũendee na kwĩka me mbee wa mawĩa ala tũnengetwe nĩ katiba, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ngũlika kũtw'ĩka senator wa kaunti ya Kitui, andũ ma Tharaka, andũ ma area ya Syambiũ, Thangani, Nguku, Kasilũnĩ, kũu Mandongoi na kũu ngalĩko ya Nyanza, andũ asu maĩ na thĩna mũnene mũno wa kũneena na simũ. Na andũ maingĩ kwanza ma ngalĩko ĩsu ya Nyanza, nũndũ nĩmathokeawa mũno nĩ mashifta. Ũkethĩa ona mathokewa, mavithũkĩwa, maitonya kũmanya ũndũ ũla wa kũneena na asikalĩ moke maokoe nũndũ kũi na simũ. Na nalika kĩvĩlanĩ, nĩnaneenanie na Communication Authority of Kenya kwĩsĩla kamitii ya mbunge ya ICT, na tũnaete mast inya sya ũneenany'a wa simũ sya mobile. Tũneekie ĩmwe Nthangani, ya kelĩ tũneekĩa Nguku, ya katatũ tũneekĩa Inyanzae, na yu ĩla ĩngĩ ĩendee kũminũkĩlw'a ya vandũ vakwĩtwa Syambiũ. Na kũu yu oyu andũ maitũ maendee na kũneena nesa yu, nĩmavingũĩte cyber cafe, nĩmavingũĩte M-Pesa shops, ame maitũ ma boda boda mena mwanya mũseo yu wa kũneenany'a na customers syoo, makoka kũmosa vala maĩ, noketha viasala ĩendee nesa. Ĩsyĩtwa yakwa Inoa Mwinzi, numĩte Nguku location, Mumoni ward. Nenda kwasya nĩna ũtanu mũnene kwa seneta waitũ Enock Kĩoo Wambua nũndũ wa kũtũetee network. Ithyĩ andũ ma Nguku na Mumoni kwa jumla tũne vathũku mũno nũndũ ĩla kũtanaĩ network tũneethĩawa na mathĩna maingĩ mũno. Ethĩa no maũndũ ma security, ũneethĩa nũtonya ũkwatwa no mũkola, no ũkavũwa kana ũkaũmĩsw'a, na ũkethĩa ũtatonya kũsaidĩka nũndũ ndũneena vandũ ũtonya communicate na volisi. Weethĩa no mũndũ mũwau nũnanyamaa mũno akwĩsa ũkwata ũsaidizi wa ngalĩ. Weethĩa no mama ũkwĩvungũa ĩvinda ĩla wĩ mũito, nũneethĩwa na mathĩna maingĩ mũno. O na amwe nakw'ĩĩwe itandanĩ mũndũ endee na kũnyamany'a nũndũ ũkwata ambulance, na ũndũ ũtonya ũkwata ngalĩ. Lakini kuma ĩla Enock Senator Wambua watwĩkĩie network ĩno, nĩtwĩthĩtwe vaseo mũno nũndũ syo mũndũ awa nĩtũkwata ũsaidizi wa ngalĩ kwa mĩtũkĩ. Weethĩa no security, weethĩa no mũndũ wĩna thĩna nũkũnĩa volisi ĩkoka, na weethĩa no mamwana ma boda boda nĩmethĩtwe maũthũkũma nesa vate mathĩna. Pia biashara nĩnavanũkie mũno nũndũ ĩla nakwatie network ĩno, nĩtwĩthĩtwe ethĩa nĩ andũ ma M-Pesa maithũkũma nesa, ethĩa nĩ andũ ma cyber mathũkũma nesa, na biashara tũnasyĩmbanũku nesa mũno. Kwoou nenda kwasya kwa senator waitũ Enock Kĩoo Wambua, twĩna mũvea mũnene mũno nũndũ wa ũthũkũmi ũla ũtũthũkũmĩte. Anenda kwasya Ngai amũathime nĩ kana atonye kũthũkũmĩa andũ ma Kitui wĩa tondũ tũthũkũmĩte. Na nĩtũmũvoya o ĩvindanĩ ĩla yũkĩte atonye ũkwata o kĩvĩla kĩno kyake kĩla wĩthĩĩtwe ũkũlya. Na nyie ona kwa kũmwasasi kwakwa nĩnonete vai kĩvĩla ũtatonya katika Kenya yonthe. Vai kĩvĩla ngona atatonya. We kĩla wĩtya Ngai amũnenge kũkĩkwata, na ithyĩ tũmũsapoti kwa hali ya juu sana, andũ ma Mumoni, nũndũ na ũtanu. Thank you very much. Nĩmanekie kĩndũ kĩseo kũtwĩkĩa Safaricom mast vaa vakuvĩ. Tene twĩneethĩaa tũtonya kũkwata network kana connectivity, nayo nĩ kĩndũ muhimu mũno mavinda ano twĩ na kuma mast yeekĩwa nĩvingũĩte nzĩa mbingĩ mũno sya mawĩa, hasa kwa mayuthi na andũ onthe ala ya mathũkũma vaa. Nĩtethetye mũno na sukulu ila syĩ around, nũndũ mavinda maingĩ manendekanaa kũthi kũthũkũma vandũ vaasa mũno, lakini oyu nĩmonete vena ũkuvĩ wa kwĩthĩa yu vaa vena connectivity. Tumeshukuru sana Enock kwa sababu ya network. Bwana Kĩoo nũndũ wa kũreta network ya kũgana ndeni ya Kanthũngũ sub-location, twakwĩri bwega, na inkathi nene mũno. Ĩthi na mbere na ũtũririkana, na ũya ũkũ ũya tũkwone, nĩ kenda tũkwĩra ibwega, metho kwa metho. Ibwega Bwana Kĩoo, Ngai nagũtethie. Kĩngĩ kĩla ngenda kũweta nĩ issue ya malĩ ĩla twĩ namyo mũthanganĩ kwitũ. Malĩ ya mavia ma lato twĩ namo maingĩ mũno kũno kaunti ya Kitui. Lakini thĩna ũla mũnene nĩ kwĩtha county administration ĩla twĩ namyo oyu, vandũ va kwĩkĩa mĩtalatala mĩanu na kũneenany'a na andũ nesa mamanye ũndũ ũla malĩ ĩsu ya lato ĩtonya kũtũmĩka nĩ kwondũ wa faida wa andũ asu. Mo masyaĩĩsye faida woo na faida wa andũ ala makũka kwosa malĩ yitũ kũno. Kwoou nenda kũkũlya kana administration ĩla tũkwĩthĩa nayo tũendete na mbee, county government ĩla ĩkũkũlika kĩvĩlanĩ, wĩthĩe nĩyasisya mavia ano maitũ ma lato, wĩthĩe nĩmooswa nĩ andũ ala makũnaa viasala isu sya mavia ma lato, lakini makoswa nake mwene nzĩ, mwene nzĩ ĩla mavia mai, nake wĩthĩe nĩwakwata faida wa kũtosha, kwĩ kũkwata manufaa. Ti tũtw'ĩke andũ makauma nza makoka mathua nũndũ wa mavia maitũ, na ala twĩ na nzĩ ĩla ĩna mavia tũitiwa twĩ thĩnanĩ. Kwoou kĩngĩ twaĩle kwĩka twĩ mwamba na ũtongoi w'onthe wa andũ ala manyuve. Tũikavike vandũ twambĩĩe kwona atongoi amwe manyuve nĩ tamo me na wasya mũnene mbee wa atongoi ala angĩ, nũndũ ithyonthe tũnyuvĩtwe na andũ kwambĩĩa MCA, vai kũvika MP, kũvika women rep, kũvika governor, kũvika senator, ithyonthe tũnyuvĩtwe na andũ amwe, na twaĩle kũthũkũma andũ amwe. Vai mũtongoi ũmwe mũnyuve waĩle kwĩthĩa na wasya mwingĩ ĩũlũ wa mavata ma andũ maitũ mbee wa mũtongoi ũla ũngĩ. Nĩ mũvea, nenda kũvika vau. Andũ maitũ ma kaunti ya Kitui, nenda kũmũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa kũnenga kĩvĩla kyenyu kya senator, kũmũthũkũma kĩvĩlanĩ kĩu vandũ va myaka 5. Kwa myaka ĩsu 5 mũnanengie ũthũkũmi ta senator wenyu, nĩnasũvĩie kĩvĩla kyenyu, nĩnatũmĩie kĩvĩla kyenyu kũete nguma nzeo ya kaunti ya Kitui. Nĩnatũmĩie kĩvĩla kyu kyenyu kwongela mbesa ila siũnenganwe kuma national government kũka kũno kwitũ kaunti ya Kitui. Ndinatũmĩa kĩvĩla kwĩthusya nyie mwene. Ndinatũmĩa kĩvĩla kũete ndaĩa mbũthũ kwa kaunti yitũ na kwa andũ maitũ ma kaunti ya Kitui. Ndinatũmĩa kĩvĩla kũumangana kana kũete ngũlũ nĩ kwondũ wa kwĩthĩa nĩnyuvĩtwe ta senator wa kaunti ya Kitui. Kwoou nĩmũtũngĩa mũvea na ngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũthũkũmi ũsu mũnanengie na Ngai andethya kũthũkũma nesa myaka 5. Ũthũkũminĩ ũsu, nendee na ũthũkũmi, nĩnakwatie award vandũ va myaka 2 kĩatĩanĩsyo, mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022. Nanyuvwa ta senator ũla ũneethĩie na ũthũkũmi mũseo vyũ kwa Eastern Region, kuma Marsabit kwĩsĩla Isiolo, kũka Embu, Kitui, Masakũ na Makueni, kaunti isu syonthe sya Eastern Region. Senator ũla ũnanengiwe kĩkombe kya kwĩtha senator mũthũkũmi mũseo nthĩnĩ wa mbunge na nza wa mbunge nĩ senator wenyu Enoch Kĩĩo wa Wambua, na award ĩsu nĩ ĩno na nĩ yenyu andũ ma kaunti ya Kitui nũndũ wa ũthũkũmi mũseo wa senator wenyu. Andũ maitũ, nenda kũmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, mũndũnge kĩvĩlanĩ kya Senate kwa term ya kelĩ. Na nĩna itumi itatũ sya kwĩtya kĩvĩla kya senator ĩvinda ya kelĩ, mwona naĩlĩte na Ngai andongoesye. Kya mbee, nenda nĩsyoke mbungenĩ ya Senate, nĩngaendee wĩa mũseo wa kwongela mbesa sya kaunti ya Kitui. Nasyĩthĩie 7.7 billion mwaka wa 2017, oyu mwaka wa 2022 syĩ 11.8 billion. Nenda nĩthi nongelange mbesa isu twĩvika 2027, at least kaunti ya Kitui twĩthe twĩnengwa at least bilioni 15. Kwoou mũndũnge kĩvĩlanĩ kwa kwenda kwenyu, nĩthi ngongeleele mbesa sya kaunti ya Kitui nĩ kana andũ maitũ makaona ũtethyo. Kya kelĩ, nenda mũndũnge mbungenĩ ya Senate ĩvinda ya kelĩ, nĩthi ngaminũkĩlye mswada nĩnatwaie mbungenĩ ya Senate wa kũseũvya kaunti ya kelĩ vano Kitui. Kaunti yitũ ya Kitui, andũ maitũ, nĩ ĩmwe ya kaunti ila nene vyũ Kenya ĩno yitũ. Kuma Athi, Kitui South, kũthi nginya Ũsũeni, Mwingi North, kuma Endau Malalani, Kitui East, kũthi nginya Thaana Nzaũ, Mwingi West. Kaunti yitũ ya Kitui, ũnene wayo nĩ square kilomita 30,496. Ĩ kaunti yitũ nĩ nene mbee wa nzĩ ĩtawa Rwanda. Nenda mũndũnge mbungenĩ ya Senate, ngaminũkĩlye mũswada nĩnatwaie kũu mbungenĩ wa kũseũvya kaunti ya kelĩ vano Kitui yĩtawa Mwingi, kaunti number 015A. Twĩthĩwe na kaunti ilĩ vaa Kitui, ya Mwingi na Kitui. Na kya katatũ, nenda mũndũnge mbungenĩ ya Senate, nĩngaendee na kũũngama mwanyanĩ wa kũsukuma gavana ũla mũthi kũnyuva, kũ make sure kana mbesa ila twaete nĩ kwondũ wa kũthũkũma andũ maitũ ma kaunti ya Kitui nĩsyatũmĩka nesa na andũ maitũ makwata faida ya serikali sya mũtiũko. Nĩ mũvea, Ngai namwathime. Asante sana. Nyie Ngai anenga thayũ na indongoesya, ngasyokea andũ makwa ma Kitui na record ya wĩa wakwa, na ngũmakũlya kwa ndaĩa syonthe mandũnge kĩvĩlanĩ kya senator wa kaunti ya Kitui. Sawa sawa, andũ maitũ? Sawa sawa?